Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 30, Guaraní 1. Deja eso. Eheja upéa. Eheja upéa. Número 2. Delante de vos. Nde renondépe. Nde renondépe. Número 3. Despacio. Mbegue. Mbegue. Número 4. Después. Luego. Upéi. Upéi. Número 5. Detenerse. Pyta. Pyta. Número 6. Detrás de ti. Nde rapykuéri. Nde rapykuéri. 7. Feo. Vai. Ahora vamos a ver las oraciones. Número 1. Ani egueraha. Eheja upéa. Ani regueraha. Eheja upéa. No vayas a llevar. Deja eso. Número 2. Ho'ami nde renondépe peteĩ kuñataĩ. Ho'ami nde renondépe peteĩ kuñataĩ. Se cayó enfrente de vos una señora. Número 3. Che rajy oguata mbegue. Che rajy oguata mbegue. Mi hija camina muy despacio. Número 4. Amba'apopa rire upéi aháta nde rógape. Amba'apopa rire upéi aháta nde rógape. Después de trabajar todo, luego me voy en tu casa. Número 5. Pedro, epyta, nderehomo'ãi moõve. Pedro, epyta, nderehomo'ãi moõve. Pedro, quédate, no te vas a ir ningún lado. Número 6. Ana, nde rapykuéri oho nde rymbajagua. Ana, nde rapykuéri oho nde rymbajagua. Ana, detrás de ti se va tu perro. Número 7. Nde mbarakaja ivai ha ijare. Nde mbarakaja ivai ha ijare. Tu gato es feo y sucio.